heille on tantattu 2 päivää. Seemet mullaskerjassa mullas. Niin saakkaan tekemään sovipyppyinen. Siinä on olemassa kaik, mis on sopiks. Mis on retseptis kirjas välja arvata kui kartul. Kartulit on natuke teismoodi. Ja siis sipuladel sinne panen neidele vaan ei tarvita. Eelnevalt. Ja panen siia siis natuke. Siin on umbes igas supi komponentist on üks pakk seemneid, nii et seda on päris palju tegelikult. Vähe on küll, aga päris palju. Kui ikka supi teda, siis kulbiga. Panen siia mingisugune 4 kulpi kohe, et savi. Milleks savi vaja on? Et pallid palju mingi kohti viiks. Savi on lihtsalt hoidida siin. Savi pole rohkem muud tähtsust. Sibulat ka natukene. Ja panen natuke ikka mulle ka veel. Et oleks kogel. Sibulat võtavad oma ruumi ära muidugi. Nii. Korralikult märjaaks. Ja hakkame pihta. Seemnete idandus sõltub jah päris paljudest asjadest. Soe ilm peab olema. Hakkas nii teatud aeg. On ka raske töö? Ei ole. Täitsa mõnus soe. No nii, selline võiks siis olla tulemus. Selline on mõnus pall, mida visata nii supiliinile, mis sisaldab kõiki supi komponente. Tere päevast, olen Johannes Karu ja siin toimub siis, siin Moostes toimub esimene gerilja aiandusaktsioon. Supiliini gerilja aiandus. Mis seisneb siis selles? Me siis on praegu täpselt siin supiliinil. Et me küll on kõik supi komponent, mis on siis supi tegemiseks vajalikud. On siis kapsas, lillkapsas, sibul, porgandid. Ekstra on veel seal pastinaaki ja siis puud on muidugi veel kartul, aga noh, see pole ka nii väga oluline. Aedu valimis ka, jah. Ja üritame siis siin seda ala, mis siin jääb. Umbes sellise ala peale lihtsalt visata neid savipomme, kus need kõik seemned sees on. No mis siin võib kõik olla? Ei kui juhtu ette. Meil on siis pommitusaktsioon lõppenud ja nüüd tuleb ainult oodata. Ehk läheb siit midagi kasvama. Seda saab meil kõige hiljem augustis, septembris teada. Kõige varem tähendab. Et siis tuleb kohale tulla ja vaadata, kuidas meie supil läheb. Ma tänan.